Gur hani bugra Hussein Shahni sipairok meherkulo phaiui joprobro phaimabai Tripurani sipairok chenui uslui makharkha borok kharui Chandigarh furto phaiui pathak phaikha a jorao Hussein Shahni sipairok Tripurani bubagra khor eba rajdhani attack khlaina bagui lamra laikha Baya song tinini o video singnalenai bubagra doino manikoni part 3 video Hussein Shahni senapati Guru Malik bini sipairokno tüiui Gumoti tuima tui rungba yakobai khlaiui Tripurani rajdhani o joprobna bagui saka toksai phailaikha bubagra doino manikyo senapati raikasakno aborokno kasuna bagui dagikha afro senapati raikasa kaisa buddhikari kha borok Gumoti tuimani saka phasingo tuimao ban theui tonkha saka phasingo ban theui tonmabai tuimani tola bwkhago tui kwran wngui tongkha tai sakao khe tui bangui thom wngui tongkha abobai Hussein Shahni sipairok rungbai saka toksai manliya wngui tui kwran thaiono bathagui tonglaikha abohai kheno salthamlai thangkha horbori horokhe sakani a tuimao ban thejakno sbai rwkha afro sakani atomsa tui tori phaimabai Hussein Shahni kwbangma sipai mayung korai rung tai manui khonirok kwbangmano kosogui thangbaikha kwbang kuk sipaino a tuio kosogui thangbaikha tobo senapati Guru Malik khe thailia drop wngkha bo je kwthang toroknai sipai kisano talangui oroni kutului kharlangkha borok khibui kwlangmani mayung korai tai podre pod manui Tripurani sipairok mankha Aboni ulo Hussein Shahni sipairok jottogramo Tripurani sipairokno joprobkha abobai bubagra doino manikyo aro thangui a sipairokno mesenui aro kaisa sipairokni tongthai songsawui kabukha tabukhe bubagrani kaisa naharmung wngkha Arakan haste bini dagi mungbai Tripurani sipairok Arakanno joprobkha tai Arakanni kisachuk thai dokhol khlaina kha a dokhol khlaijak thaio kaisa killa songsakha tai tuirok manthokna bagui kaisa pukhiri khurkha a kwplai wngmano tüiui bubagra a chobani senapati rokno agini raja tüino Rosango Mordon Narayan upadi rwkha aboni ulo a senapati rok Arakanni tai alka thaio dokhol khlaimanya wngmabai bubagra senapati raikasakbai raikosomno aro rohorna kok tongmani haifano a joraono Gur hani bubagra Hussein Shah Tripurao haino hai joprobna bagui sipai rohormabai bubagrani Arakano kwplai wngmani imang bai thangkha Gur hani bubagra Hussein Shah jotogram sekjakmani Tripurani sipairokni phan bangrwrwkmani bini sipairokno tuio kosogri bwtharjakmani abono tüiui Hussein Shah kisa phano kesen gosiui manya bo haino hai Tripurao joprobna bagui Hoiton Khan tai Kora Khan mungui khorokni senapatino Tripurao joba khlaina bagui rohorkha borokni logio tongo 100 ta mayung 50,000 korai tai 1 lakh hatui joba khlainai sipai aro Bangla hani 12 buyarokni sipairokbo dalogjak phaikha a koktuma manui senapati raikasak jottogramo kisa sipai kabogui baksa sipairokno logio tubugui Hoiton Khan bai joba khlaina phaikha tabukhe Hussein Shahni sipairok tui phaiaui Sarail tuikhe Koilargarhni lama tui khlaiui Bishalgarh tuikhe phaiui tongkha borok puilano Jamir Kha goro joprob phaikha aroni senapati khorokrai thuiasak joba khlailangkha haifano naragui manliya Tripurani sipairok chenui thangkha je kwthang tongnai sipairok Soigoria furto khari phaikha Hoiton Khan kwbangma sipai tubugui Soigoria furtobo joprob phaikha aroni senapati Gogon Kha bo kha nanguino joba khlaikha haifano arobo Tripurani sipairok chenui thangkha bayapsong bubagra doino manikyoni part 4 video datino tubui phainai norokni bagui tinini bagui aswk nongsidung jotono hambai।